Lamkhai Bazar Jiribam khou. Ni Ruangmei, Namdailongmei, salon lan bam tuang the. Mister Dimboi. Na tu mi swna, ni Jiri area khou. Tribal mei sa khou ni, mi thei Ruangmei. Raliangmei swna khou mei sam mi tuang profession hei. Tan thau rai bam tuang the. Alau guay ta, chabuan guay. Unemployed youth, employment makna bam gaymei guay ta encourage lou tuang e. Khang khang katuang katuang taanv samtiammei puni, khat puni, tan thau tu kang khou society ta thau pung e twmei hei lung gay e. Azuanmei guay tuang barber khou tiapmei ri, tiapmei khang suang, aniu tuang barber khou tiapmei gay khang e cho. Nang tuang experience akum bo. Akai na nunc guay, kumna lan khou rui twn tian ni na de. Kazauh na zing de, khou tianmei khang suang, kazauh na zing, kasian ti khang suang khou. Akai na nunc khou kumna ti ni na de. Kumna, akai la ni thei, kazauh na zing tu, nunc guay ning ni de, tip tang ngam tuang e. Ado any style khou nang ning ning khou tiam nuh twna. Ai, ning ning khou tiam nuh de. Kumna every details. Nang kham tuang details guay ta, sa na kum tiam nuh the. Hei tuang advantage akhat, gaymei khat re. Kumna, hygienic than thingmei biak thu kuni aniu tuang na hygienic sw, sw e tuang so aniu mansei rui na hygienic sw e samei. Mei guay thay bam tuang the. Kazanna Grayson, Grayson Panmei. Timei khou customers do khou guang bo. Tei tam ro ni. Na tau hei samtiapmei tuang rate ha. Gaanvmei khou tiap tau hei normal cutting hei azu thu la tha. 30 rupees. Kumna face wash mei sw de ni. Face wash loumei ni. Okay, tau kamei khou just a beginning, just a starting de. Kumna mathang thang thau kang khou, bye bye mei. Katuang facilities azu guay ni upgrade sw puni. Kumna tau hei, tau nang sw bammei tuang facilities tabui nai bo. Apart from some, some color design sw ni. Oh. Some color sw ni azu do la bo. Just normal the 40, 50 line. 40, 50. Any hair design, just single line, line. 40 la de. 40 ni. Okay. Massage sw mei tho? Massage sw mei 50. 50. Head massage. Okay. With shoulder, 100 rupees. Okay. Kumna sian hei, timei khou hei, like, 20, 30 customer guang e thei, 30 rupees into 20 into zauc dio. Kamei guay ni na azu dau tan nuh pun cho. Salon lanmei akhat na, timei khou azu dau tan nuh pun cho samei mei guay na thay e. Nam, khou kamei unemployed youth, chabuan guay tan, government tan phang mak, bammei mansei guay ta encourage lou tuang e. Katuang, katuang profession khou, mei tei kummei tuang tan guay hei, aniu take up swna tan thau khang genai the, kumna earning khang, khang kum thau khang genai the, samei hei, mei guay encourage ni kum the.